السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ شاتكم بخير وصحة وسلامة. تقريبا قبل حوالي ساعة أو ساعتين، ما أدري كم الوقت بالضبط، اللي هو بث جوائز الألعاب المرشحة للعبة السنة، أو الألعاب المرشحة للعبة السنة وبشكل عام، يعني كل جواز بشكل عام في أكثر من جائزة، فهم جابون كل الألعاب المرشحة للجوائز هذه. شفت بداية البث أول ما بدأ، بس ما كنت أقدر إني بث مباشر، كنت مشغول. فقلت خلاص ليش ما انتظر البث ينتهي، أول ما يخلص أسوي تسجيل ردة فعلي على الألعاب المرشحة، لأن أنا إلى الآن ترى ما أدري على المرشحة ولا أدري إيش اللي ترشحت. بعد شوي بقول لكم إيش الألعاب اللي أتوقع تفوز بلعبة السنة، لأن هذه أهم شيء. أنا متعد عن باقي جواز. برضو الحلقة الرابعة أوردي أنا سجلتها، تنزل لكم هي قبل الفيديو هذا. إن شاء الله أنها ما أطول أو ما تتأخر. المهم، الألعاب اللي أنا أتوقع أنها راح ترشح لعبة السنة، بعطيكم الألعاب اللي أتوقعها، فبعد ما يقولونها بقول لكم إيش توقعي الأقرب لعبة ممكن تفوز. الألعاب اللي أتوقع أنها ترشح بحاول أجيبها لكم بحسب وقت نزولها. أول لعبة اللي هي هوجوارتس ليجاسي، هذه أول لعبة أتوقعها راح تترشح. ثاني لعبة معنا وأكيد 100% راح ترشح لي ريزنت ايفل 4 ريميك، هذه أنا أتوقع ترشح بقوة صراحة. ثالث لعبة معنا اللي هي لعبة ليجند اوف زلدا، اللعبة الأخيرة من سلسلة زلدا. الأمانة أنا ما عندي في سلسلة زلدا كتير، بس اللي أعرف إنها سلسلة قوية وناجحة صراحة. رابع لعبة أتوقع راح ترشح معنا اللي هي بالدرز جيت 3. هذه اللعبة ما شاء الله أشوفها الكل يتكلم عنها تويتر، الكل يمدحها، ما شفت شخص ما مدحها. فهذه رابع لعبة رشح انها ترشح لعبة السنة. آخر لعبتين أتوقع أنهم راح يترشحون بالنسبة لي، أنا ما أدري كم لعبة بكل صراحة. اللي هي أولا لعبة سبايدر مان 2 حصرية البلايستيشن، اللعبة ما شاء الله الكل قاعد يلعبها حاليا ما شاء الله، وأتوقع في ناس حتى جابوا البلاد فيها. وآخر لعبة معنا وشوفوا مرشحة بقوة اللي هي لعبة ألو ويك 2. الآن الناس قاعد يلعبونها الآن ما شاء الله الكل يمدحها، جرافيكس، رسومات، قصة، كل شيء قاعد يمدحونها. فالست الألعاب هذولا هم 6 صح؟ أتوقع أنهم هم مرشحين بقوة. بعد ما يقول الألعاب المرشحة راح أقول لكم إيش اللي راح تفوز، وفي معلومة مهمة بقولها لكم قبل في نهاية الفيديو راح أقولها لكم بعد شوي. فبسم الله نبدأ. طبعا هذا الجواز بيكون يوم 7 ديسمبر. There have been so many great games in 2023, and on Thursday, December 7th, we will celebrate the best of the best at the 10th Annual Game Awards, streaming live everywhere from right here at the Peacock Theater in Los Angeles. I'm Jeff Keighley, and it is finally time to reveal the nominees across more than 30 categories. And to help select the winners, you can vote in all categories starting now at thegameawards.com. This is going to be a very special TGA filled with new game announcements from teams around the world, and in the coming weeks we will have much more to share. But now, I am honored to get to the task at hand. Here are the nominees as selected by our voting jury for the Game Awards 2023. For Best Performance, the nominees are Ben Starr as Clyde, Final Fantasy XVI, Cameron Monaghan as Cal Kestis, Star Wars Jedi Survivor, Idris Elba as Solomon Reed, Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, Melanie Liebert as Saga Anderson, Alan Wake 2, Neil Newbon as Astarion, Baldur's Gate 3, and Yuri Lowenthal as Peter Parker, Marvel's Spider-Man 2. For Best Ongoing Game, the nominees are Apex Legends, Cyberpunk 2077, Final Fantasy XIV, Fortnite, Genshin Impact. In the category of Best Multiplayer presented by Discord, Baldur's Gate 3, Diablo 4, Party Animals, Street Fighter 6, and Super Mario Bros. Wonder. The nominees for Best Art Direction are
Alan Wake 2, أفضل تصميم Hi-Fi Rush, Lies of P, Super Mario Bros. Wonder, كويس ترشحت and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. For Best Score and Music, the nominees are Alan Wake 2, composer Petri أفضل Alonso, موسيقى Baldur's Gate 3, composer Borislav Slavov, Final Fantasy 16, composer Masayoshi Soken, Hi-Fi Rush, audio director Shuichi Kobori, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, composed by Nintendo Sound Team. The Best Audio Design nominees are Alan أفضل Wake 2, ديزاين Dead Space, Marvel's Spider-Man 2, and Resident Evil 4. أخيرا Best أفضل ترشيح Adaptation برضه Resident Evil 4 recognizes excellence in authentically creating shows, movies, and other creative endeavors based on video game worlds and characters. Here are this year's nominees for Best Adaptation: Castlevania Nocturne, Gran Turismo, The Last of Us, the Super Mario Bros. Movie, and Twisted Metal. For Twisted Best Metal. Narrative, the nominees هذا are كلها نازل اللعبة. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, Final Fantasy 16, and Marvel's Spider-Man 2. Games for Impact celebrates thought-provoking games with profound pro-social meaning. This year's nominees are A Space for the Unbound, Chance of Sonar, هذا ألعاب ولا إيش؟ Goodbye Volcano High, أول Chia, مرة هذا Terra أعرفه Nil, لكن بقيت أول and مرة أسمع فيها. Venba. For الوزن Best شكيت من Independent الألعاب. Game, the nominees are Cocoon, Dave the Diver, Dread, واضح كلها ألعاب هندي. Sea of Stars, and Viewfinder. For Best Mobile Game, the nominees are أفضل ألعاب جوال. Final Fantasy VII Ever Crisis, Honkai Star Rail, Hello Kitty أنا عاد ما ألعب Island ألعاب Adventure, الجوال أبدا. ما ألعب Monster إلا Hunter ببجي بس. Now, and Terra Nil. Best Community Support acknowledges أفضل the لعبة game for تدعم exceptional المجتمع. support, transparency, and يعني responsiveness كلها to ملعب players. أونلاين. The nominees are Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2077, Destiny 2, Final Fantasy 14, and أتوقع No فيها Man's Sky. Okay, now it's time for Best Debut Indie Game, which recognizes a أفضل لعبة development indie team game that أتوقع hasn't صح؟ been on the TGA stage before. In fact, these teams published their first game in أفضل لعبة indie 2023. game أتوقع كانت ستري صح؟ The nominees are Cocoon, Dredge, ما أعرف Pizza والله. Tower, Venba, and Viewfinder. For Best VR AR أفضل game, لعبة the VR. nominees are Gran Turismo 7, Humanity, Horizon Call of the Mountain, Resident Evil Village VR mode, and Synapse. For Content Creator of the Year, the nominees are Iron Mouse, People Make Games, Whackity, أفضل هذا Scream, أفضل مطور ولا إيش؟ and Cypher PK. What's your most anticipated upcoming game? Remember, this has to be a game that's officially announced. The nominees are Final Fantasy VII Rebirth, Hades 2, هذا أفضل Like لعبة a منتظرة Dragon صح؟ Infinite Wealth, Star Wars Outlaws, ولا and Tekken 8. أفضل لعبة منتظرة Your أتوقع. nominees for Best Action Adventure Game are أفضل Alan لعبة Wake 2, مغامرات. أكشن Marvel's مغامرات. Spider-Man 2, Resident Evil 4, Resident Evil تفوز غصب Star عنكم. Wars Jedi Survivor, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. For Best Role-Playing Game, the jury أفضل لعبة selected RPG. Baldur's Gate 3, Final Fantasy 16, Lies of P, Sea أنا of ممكن أرشح على Stars, زبديل اللي بقيت أنا ما and لعبتهم. Starfield. In the أخيراً category of Starfield Best ترشحت. Fighting Game, the nominees are أفضل لعبة قتال. God of Rock, ستريت Mortal فايتر. Kombat ستريت 1, فايتر أنا أقول لكم. ستريت فايتر Nickelodeon's صدقوني All-Star بتفوز. Brawl 2, بترشح بتفوز. Pocket Bravery, and Street هذا Fighter اللي راح 6. تفوز صدقوني. The nominees for Best أفضل Action لعبة Game أكشن. are Armored Core 6, Fires of أخيرا Rubicon, شفنا لعبة من فروم سوفت Dead وير. Island 2, Ghost Runner 2, Hi-Fi Rush, and Remnant 2. أرشح Innovation and أرمورد كور. accessibility celebrates games that are making our industry available and أتوقع عندك enjoyable لعبة. to more people. Selected by a special عندك committee of أتوقع عندك. accessibility experts, this year's nominees for innovation and accessibility are Diablo 4, إيش هذه؟ Forza Motorsport, Hi-Fi Rush, Marvel's أشوف Spider-Man ديابل 2, ترشحت كم مرة. Mortal Kombat 1, وبالدرز and جيت ترشحت Street كم Fighter مرة. 6. Next up, Best Family Game. أحيانا اللعبة اللي تفوز بعدة جوائز. اللعبة تفوز بعدة جوائز. بعض المرات
لما تفوز بجوائز فجأة خلاص يستبعدونها من لعبة السنة. ما ادري هم يستبعدونها، ما ادري الصراحة. لأن اتذكر شو اسمه 2019 ذا ستراندنج فازت بعدة جوائز وفي الأخير جيم اوف ثير كان سكرو. The nominees are أفضل لعبة عائلية Illusion Island, Party Animals, Pikmin 4, Sonic Superstars, and Super Mario Bros. Super Mario. Wonder. The best sim strategy nominees are Advance Wars 1 and 2 Reboot Camp, Cities Skylines 2, Company of Heroes 3, Fire Emblem Engage, and Pikmin 4. This year, these 5 games are nominated for Best Sports Racing. EA Sports FC 24, F1 23, Forza Motorsport, Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged, and the Crew Motorfest. Now we'll look at our esports categories. Starting with Best Esports Game. The nominees are Counter-Strike 2, Dota 2, League of Legends, PUBG Mobile, and Valorant. Your Best Esport Athlete nominees are Demon 1, Faker, Hydra, Imperial Howl, Ruler, and Zywoo. For Best Esports Team, our committee nominated these teams: Evil Geniuses, Valorant, Fnatic, Valorant, Game and Gladiator, Dota 2, JD Gaming, League of Legends, and Team Vitality, Counter-Strike. The Best Esports Coach nominees are Potter, Homie, Gumba, Ecstasy, and Sonic. And finally, the nominees for Best Esports Event are... سمعت ان السنة القادمة صيف 2024 موسم جيمز راح يكون فيه أضخم إيفنت رياضي على مستوى العالم والجوائز فيه خيالية. تحية خاصة لدولتنا. 2023 League of Legends World Championship, Blast TV Paris Major 2023, Evo 2023, شوفون الإيفنت عندنا the International Dota 2 Championships 2023, and Valorant Champions 2023. All right, you ready? It's time for our final أخيراً يلا قربنا. Best Game Direction, which recognizes extraordinary creative innovation in game direction and design. This year's nominees are Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Marvel's Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Okay, finally, on behalf of the jury, لعبة السنة يا شباب يلا الألعاب اللي راح تترشح يلا خلينا نشوف الحين نشوف توقعاتي بتجيبها 100% ولا لا. I am proud to announce the 6 nominees selected for outstanding creative and technical excellence. يلا. The nominees for Game of the Year at the Game Awards are Alan Wake 2, developed by Remedy Entertainment, Baldur's Gate 3 from Larian Studios, Marvel's Spider-Man 2 from Insomniac Games, Resident Evil 4 from Capcom, Super Mario Bros. Wonder from Nintendo, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom from Nintendo. بس يعني هوجوارتس ليجاسي ما رشحوها وفي بعد لعبة فجأة راحت من بالي بس ما كنت أتوقع أنها بترشح بس أشوفها حق من سوبر ماريو اللي هي ديابلو 4. هوجوارتس ليجاسي وديابلو 4 أشوفهم ما حق. اوكي يعني أنا ما أدري عن سوبر ماريو الصراحة. There you have it. Those are your nominees for the Game Awards. A highly competitive year for sure, but who will come out on top? Well, you can help select the winners by voting now at thegameawards.com and on our Discord server. I hope you can join us live on Thursday, December 7th for the Game Awards. The TGA Orchestra will be back on this very stage, and as always, we'll pay tribute to our Game of the Year nominees. And yes, you can expect lots of news and updates on what's ahead for games in 2024 and beyond. So lock in your votes and get ready to celebrate 10 years of the Game Awards. We'll see you live on Thursday, December 7th. طبعا الألعاب اللي شفتوا انتم الألعاب المرشحة الآن أقول لكم تقريبا أقرب لعبتين أشوفهم اللي هم كم ترشح 6 أقول لكم أقرب 4 ألعاب. حلو
يعني في لعبتين المفروض نختار لعبتين بس انا اشوف انه الاول والثاني لعبتين بنفس المستوى، والثالث والرابع نفس المستوى. فهمتوا علي؟ فاول لعبه اشوفها مرشحه اللي هي بالدرز جيت 3، مرشحه بقوه الصراحه. ثاني لعبه ليجند اوف زلدا. هذول اشوفهم اقرب لعبتين، اقرب من سبايدر مان، اقرب من الون ويك. هذول اللعبتين. الثالث والرابع قلت لكم قبل شوي اللي هم سبايدر مان 2، الون ويك 2. هذا الثالث والرابع. لان بقول لكم ليش انا قلتهم في الثالث والرابع. بالدرز جيت وليجند اوف زلدا تقييم مرتفعه، اللاعبين والنقاد والكل يمدح فيهم، عشان كذا اشوفهم اقرب لعبتين. سبايدر مان 2 ليش ما اشوفها اقرب من اللعبتين هذولا؟ بسبب مدتها، واتوقع تقييم نزلت شوي تقييم اللاعبين، لان التقييم ترى شيء مهم جدا، لان في الاول والاخير اللي يختارهم النقاد. فسبايدر مان مدتها كانت قصيره اذا ماني غلطان بالنسبه لمحتواها، بالنسبه لسعرها برضو كونها لعبه حصريه. انا ويك 2 اشوف مرشحه بقوه، لكن ايش اسمها، سمعت من الناس انه رتم اللعبه وفيها كم حاجه يعني جاتها انتقادات. يعني لعبتها هذول جاتها انتقادات، بعكس ليجند اوف زلدا بالدرز جيت ما سمعت عنه اي انتقادات. هذا ايش رجعني او ذكرني فيه 2018 جود اوف 4 لما نزلت ما كان عليها انتقادات، ردت كسر دي ان اي، بس في فئه كبيره ما كانوا حابين الواقعيه الزايده فيها، وما كانوا حابين مدتها. لكن فوق هذا كله ايش اللي فاز؟ جود اوف 4، رغم الصخب اللي جردت وقتها كيف سيطرت على التايم، بس جود اوف 4 اللي فازت. في السنه الان نشوفه قاعد يتكرر الان نفس الشيء بالضبط. فعشان كذا اقول لكم بالدرز جيت 3 وليجند اوف زلدا هم الاقرب. ريزنت ايفل 4 ليش ما اشوفها مرشح ان تفوز؟ هم صحيح العاب الريميك يرشحونها، بس صعب جدا العاب الريميك تفوز. هل من الممكن ريزنت ايفل 4 تكسر القاعده هذه؟ ريزنت ايفل 4 كلاسيك كان ثوري، والرابع لما اعلنوا الريميك كسر السوشيال ميديا وقتها، فجرت الدنيا. تقييمها جدا مرتفع 93. لكن عاد زي ما قلت العاب الريميك صعبه، ممكن ممكن يصير مفاجأة قوية وتفوز، ما ندري عاد والله. فهذه توقعات. بالنسبة للسوبر ماريو أنا ما أدري عنها، فما أقدر أتكلم عنها بشكل عام. لو تتذكرون شباب أنا قلت لكم في حاجة مهمة بقول لكم على نهاية الفيديو. حفل الجوائز اللي يتذكر آخر 3 سنوات أو 4 سنوات، عادة حفل جوائز تكون كم مدته 4 إلى 5 ساعات، يكون بث طويل، ما يكون بس على الجوائز. الحدث حق جيم اوورد استعرضنا فيه اشياء كثيره، العاب بتنزل، حصريات، اعلانات، اشياء كثيره نشوفها، سواء موعد ستار، لعبه، تفاصيل زياده عن اللعبه، خاص قرب تنزل من الكلام. فمثلا سنه 2021 جيم اوورد ورونا مقطع لإلدر رينج، وهذا هذا المنوال. جيم اوورد يورونكم على الالعاب الجايه، فممكن نشوف شيء يخص مثل جير سوليد 3 ريميك، ولو انه شفنا الجيم بلاي حقها. تفاصيل جديده عن لعبه سايلنت هيل 2. جي تي اي تكلموا عنها وقتها تسريبات من ذا الكلام، فممكن نشوف شيء يخص جي تي اي 6 في الجيم اوورد بشكل عام. فدائما الجيم اوورد بس ما يركز فقط على الجواز. الناس ممكن ما يكون مهتمين للجواز مره، بس مهتمين الاشياء الثانيه راح نشوفها في الايفنت او الحفل. لان حفل الجواز مستحيل يجيب 5 ساعات كلها العاب ابدا ابدا، يعني حسب المعارض اللي شفناها قبل في السنين اللي راحت. فهذا شيء جدا جدا مهم. اتمنى تعطونا اولا توقعاتكم للعبه السنه، ثانيا تعطونا توقعاتكم ايش الاشياء او التفاصيل اللي ممكن نشوفها على الالعاب بشكل عام، سواء الالعاب اللي تم عرضها بشكل عام ولا موعد نزولها، او الالعاب اللي فقط تم الاعلان عنها، او اشياء لسه توني بنشوفها سواء تسريبات او كذا شيء جديد. اعطونا اي توقع ممكن تتوقعونه نشوفه في معرض الجيم اوورد السنه هذه في التعليقات، ولا تحرمونا من دعم المقطع يا شباب، بالنشر لايك وكل شيء. ادري طولت عليكم، بس ركزوا على الحاجتين هذه اللي هم
ايش توقعاتكم من اللعبة اللي تفوز، وايش ممكن نشوف من اعلانات بشكل عام، العاب وغيرها. هذا الشيء اتمنى تركزوا عليها. معلش اذا طولت عليكم. كان معكم اخوكم ناصر، نراكم على خير.